Rimchaksoa ripengrang, angni gitalgipa video-na. Anga da·alde ia wakko kape mesokangna gita am·enga. Dakemina iano siknakgiparangara rasin, i·ching, ja·lik rasin gipokrangko anga sikanggenmo. Video-ko anga wakko ritemingna chirang tipahamo. Dakemina da·ode anga iano sikna nanggiparangko sikgenok. Soda, kari, ja·lik, i·ching gimikkon anga sikatgenokmo. Da·ode anga kalchiko sodako sikatgenokmo. Soda sikatgenok. Ia karikoba me·suni kri on·bo mo. Ia sodakoba on·atengamo. Ia iko cho·bilgenok. Da·ode soda, kari, ja·lik, i·ching gimikkon anga sikahamo. Da·ode anga iko gripe ra·anggen. Rasin ja·likrang nom·angchina gitamo. Da·ode anga bijakko kingrakate nigenok. Ia, bijak. Ong·angeha jak da·ode. Ong·angeha ia. Kapgipa minaihamo. Minaijok. Chiko anga bang·gija ruatgenmo. Chiko. Da·ode ia bijak ong·angehamo, minangeha, minaigenok. Wakba anga ru·ute ra·sio rita, chi pileming, mitim chi jo·pileming anga ritamo. Da·ode minaiaha. Da·ode iko saha. Anga iko saha. Angni video-ko nisoanina mitela, sakantikon. Bye bye.